tienoa ja outalkota tohkettu kun mi iskaimette pissehitan ja no mo mi tehte nut tätä min oi vilahte ja oinjutta hevalton vuhti ja taas suoppomus maanaitsaada ja mun es luossa pyytin tomten tai vaihkuttu sai huikaarlasi ja erinomaisesti kun mun smettän, että mä oon unnan täppälä nuorra luossa pyyti ja smettän mua täppäkäläkä pohtevuodassa. Min piutokulttuura tseutsi nu tässä suoppamuskalla hui vaahehlas tasa. No, että tästä loorui aina vuhki te parkahtan ja ässin, että jos mi tuossa tohkehi mai staahta merlitih, nu tahtan tuossa välte ja välte. Tän miljat etsämme vuin vuestelastimen tän suoppamusa ja te miljat merranatta hilja faamus tän kuvlus. Ja avtsutti hanja seera kuvlus äämi maittaa hilkuhtan suoppamusa. No, mä oon täällä taas tuohko. No, tän tälle soinit. Mihän täs vikka tai päivi häpmet vuotu tässä miehlyksitä, min etsämme vuhki halta sitten tienu. Ja tuota ei sotna päivä poute pohkai seuraava, että tohko ärvitämmössä on täilästä alus, kuefti äikki alamu tjuhkin, kosmiite kuulat tällä halmoin ja vikkat häpmettäkär oktasas strategia ja oktasas oinju, että mohtan kalka haltasi ja muomi kalka hoolahti tänne mihtomeeri, että mii täppä päässä, että pyyti, numalla pyytä. No, could you say